мисолҳои тригонометрия дар ин дарсида мебароем. Саволҳои аввала ин дар бораи худи мафҳуми тригонометрия чист, кунҷҳоро чӣ бояд ҳисоб кунем, дар кадом чойракҳо мебоянд ва се кунҷҳои махсусро мо тригонометрия синус, косинусро бояд донем, тангенс, котангенсро бояд донем ва дар ин дарс инҳо дида мебароем. Биёед аз саволи аввал аз ҷиҳати кунҷ мо медонем ки кунҷ мусбат ва манфӣ шуда метавонад. Аз рӯи ҳамин доирае ки радиусаш 1 аст, аз мо кунҷҳоро дида мебароем. Кунҷ ҳам вақт аз инҷо сар мешавад ва ин кунҷи 0 аст. Агар мо бар ҳаракати баръакси соат равем, яъне ба ин тараф равем, кунҷи мо мусбат мешавад. Агар бо ҳаракати соат равем, кунҷи мо манфӣ мешавад. Ва чӣ хеле ки мо медонем, як доира ин 360 градус аст. Агар мо зиёда аз як бор тоб хӯрем, мо кунҷҳои масалан 400 бошад, ин чӣ маъно дорад? Як тоб мехӯрем ва ба кунҷи 40 градус мебиёем. ё ин ки баръакс ҳам рафта метавонем. Ва чорякҳо чӣ хеле ки медонем, доираи мо 4 чоряк дорад. Ин ҳам вақт чоряки 1, чоряки 2, чоряки 3 ва чоряки 4 аст. Биён аз рӯи ҳамин фаҳмондагӣ мо саволҳоро кор кунем. Кунҷи дода шудааст 480 градус дар кадом чойрак ҷойгир аст? Мо медонем ки 480 ин зиёда аз 360. Чӣ қадар зиёда аст? Яъне 480 ин баробар аст ба 360 ҷамъи 120. Яъне мо як давр тоб мехӯрем ва ба 120 градус мебиёем. Яъне як тоб хӯрдем ба 120. Ҳар як ин чоряк ҳам бо ҳар як 90 градусе аст. Ҳар як ин чорякҳо 90 градус ҳастанд. Яъне аз 0 то 90. Инҷа 0 90 аст. Вақте ки мо то инҷа мебинем 180 градус, 270, 360 градус. 120 градус тоб мехӯрем ва ба куҷо мебиёем? 120 градус як рӯбто аз 90 бисёр дар чойраки дуюм аст. Ин 480, яъне дар чойраки дуюм ҷойгир ҳастем. 453 дар кадом чойрак аст? Ин ҳам чӣ аст? 453 баробар ба 360 ҷамъи 93. Чӣ хеле ки мо мебинем бо як давр тоб мехӯрем ва 93 градус бо мегардем. 93 градус аз ин хат ба тарафи чап аст, яъне дар инҷо боз аст ва мебинем ки дар чойраки ду боз. Акнун кунҷ минуси 234 дар кадом чойрак ҷойгир аст? Дар инҷо мо бояд баръакс равем. Кунҷе ки мо манфӣ аст, мо бояд аз инҷо сар мекунем ва баръакс меравем. Минус 90 градус рафтем то инҷа, бо минуси 180 градус рафтем то инҷа. То инҷа агар маравам, минуси 270 градус мешавад. Лекин нигоҳ кунед, ин байни минуси 180 минуси 270, яъне минус 234 дар чойраки 3 аст. Мо баръакс меравем. Давом мекунем. Саволҳои навбатӣ мо ино бояд айзо донем. Дар кадом ҳолатҳо синус, косинус, тангенс, котангенс ино мусбат ва манфӣ мешаванд? Биёед дар инҷо ба хотир биёрем. Синус, син, ягон кунҷ дар якум ва дуюм мусбат аст, дар 3 ва 4 манфӣ аст. Яъне аз 0 то 180 градус мусбат, аз 180 то 360, яъне синус 200 бошад, ҷавобат манфӣ мешавад. Агар синус 100 бошад, ҷавоб мусбат мешавад. Косинус якум ва чорум мусбат, 2 ва 3 манфӣ аст. Тангенс, котангенс якхел ҳастанд. Барои чӣ мондаам намедонам. Тангенс, котангенс, яъне баъзи китобҳои хел, баъзишон ин хел нишон медиҳанд. Ҳар душ якхел аст. Дар 1 ва 3 ино мусбат ҳастанд, дар 2 ва 4 манфӣ. Сабабашро дар инҷо фаҳмондаам вай намекунам, яъне аз китоб дида метавонед. Ман аз рӯи мисолҳо дарс фаҳмонда истодам. Биёед акнун ин ба ин саволҳо ҷавоб диҳем. Дар кадом чойракҳо аломати синус мусбат аст? Чӣ хеле ки гуфтем, дар инҷо бинем 1 ва 2. 1 ва 2 дар ҷо ҷавоби мо Д аст. Дар кадом чойракҳо синус манфӣ аст? 3 ва 4 ки якум саволро давом мекунад. Дар кадом чойрак косинус мусбат аст? Чӣ хеле мебинем? 1 ва 4. Яъне боз дар бораи котангенс, тангенс пурсад, аз рӯи ҳамин доираҳо ҷавоб дода метавонем. Давом мекунем. Қимати ифодаҳоро ёбед. Синус 750, 390, тангенс 390. Барои ин мисолҳо кор кардан, аввал мебинем ки 750 аз 360 градус баробар аст. Яъне чӣ қадар баробар аст? 750ро мо чӣ қадар навишта метавонем? 2 зарби 360 градус ҷамъи 30. Яъне мо 2 давр тоб мехӯрем ба 30 градус мемиёем. Яъне дар асл ҳамин чиз ба синуси 30 градус баробар аст.
390 چی است؟ 390 رو ما چقدر نوشته میتونیم؟ 360 یک دورتون جمعی 30 گرادوس بود. یعنی این به تانگنس 30 گرادوس برابر است. اکنون برای این سوال کار کردن ما البته کنچوی مخصوص رو باید داریم. سینوس تانگنس کوتانگنس چقدر میابیم؟ بیاین در اینجا الگوریتم فهمونا. دو کنچی مخصوص داریم با 30 60 90 و 45. بیاین کنیم 30 60 90 45 و 90. اینا دو سه کنجوی مشهور هستند با کنجوی مخصوص. از روی همین سه کنجه وقتی شما سه کنجه رو ایزود اگر کنیم یعنی شکلش رو بینیم رو بروی 30 رو بروی 90 دو مراتب 30 از 2 60 باشه ریشه 3 یعنی کدام که عدد نباشه جای یگان عدد مونه هم وقت درست میشه. 45 رو بروی این کنچ ها عدد ها یخیل هستند. ریشه 2 روی پیفاگورا میفته میتونن ریشه 2 میشه رو بروی 90 گرادوس. یعنی این برای چی لازم است؟ مثلا از اینجا ما میتونیم سینوس 30 گرادوس رو یابیم. سینوس 30 گرادوس قاعدش چی بود؟ رو بروی 30 تقسیم هیپوتنوز 2 یعنی 1 تقسیم 2. کوسینوس 30 گرادوس. کوسینوس 30 گرادوس چی برابر است؟ کوسینوس 30 این همسایه کنج ریشه 3 تقسیم هیپوتنوز 2 این میشود اختصار ریشه 3 تقسیم 2. تانگنس 3 با چی برابر است؟ رو به رو تقسیم همسایه ریشه 3 این میشه 1 تقسیم ریشه 3. کوتانگنس 3 از روی سکنجه رفتن شرط نیست. این تانگنس برابر صورت و مخرجش رو عوض کنید یعنی ریشه 3 تقسیم 1 یا اینکه ریشه 3. جای بسیار گرفتم برای 30 60 90 برای 45 نیا کنید با از روی سکنجه میرم سینوس 45 گرادوس با چی برابر است؟ رو به رو تقسیم تقسیم ریشه 2 این میشه 1 تقسیم ریشه 2 یا اینکه ریشه 2 تقسیم 2 این هم برابر است کوسینوس 45 گرادوس. کوسینوس 45 به چی برابر میشود؟ باز به همین چی برابر میشود یعنی همسایه کنج ریشه 2 ما اگر از روی این کنج روم یا اینکه میتونید شما روی این کنج روین تقسیم ریشه 2 این میشه 1 تقسیم ریشه 2. و تانگنس کوتانگنس 45 گرادوس با یکدیگر برابر هستند. این رو به رو تقسیم همسایه تقسیم یا اینکه برعکس 1 میشود. و اینو برای چی نشون دادم؟ برای همین سوال کار کردن. اکنون نگاه کنید سینوس 30 گرادوس چه کار میکنیم؟ اگر همین سوال پرسد سکنجه رو میکشین خیال میکنیم سکنجه مخصوص اگر بگذاریم اینجا 30 باشد 90 گرادوس 60 گرادوس از حاضر نشون دادیم چه رو بروی 30 92 60 ریشه 3 و از اینجا قاعده سینوس رو استفاده می‌بریم. قاعده سینوس چی بود؟ رو به رو تقسیم هیپوتنوز 1 تقسیم 2 یعنی جواب ما 1 تقسیم 2 و از اینجا میتونیم که این 1 تقسیم 2 است. تانگنس 30 گرادوس باز از روی همین سکنجه میرویم. تانگنس 30 گرادوس از روی همین فرمولا چی بود؟ تقسیم ریشه 3 یعنی 1 تقسیم ریشه 3 یا اینکه شکل جواب نیست ریشه 3 تقسیم 3 هم درست است. هر دوش درست. این از روی درجه میبید. دوام میکنیم. باز همین نمود سوالاتی که از جهت پی داشته باشد. ما میدونیم که کنچه رو با 2 نمود چین کردن حتی 3 نمود هست. نمودهای مشهور این درجه و پی است. اگر با پی اگر شما مخدوم نباشه با درجه گردونده میتونید چقدر درجه گردونده جای پی 180 مونه تمام به درجه گردونده میشد یعنی این برابر چی میشه؟ تانگنس 13 ضرب 180 تقسیم 3 یعنی در اصل این از روی درجه تانگنس 13 ضرب 60 میشود 780 گرادوس برابر است. این به همین برابر است یعنی باز از روی همین پیشین سوالی که کار کرده میتونه لیکن اگر باید دیگر گردوندن نیما با پی کار کردن خواهم و این اگر با روی دیگر هستم مثلا در اینجا نشون میدم درجه رو از روی این فرمولا استفاده برده میتونین رادیان تقسیم پی مثلا به شما درجه داشته است 80 گرادوس به رادیان گردونن اینو باید یابین ضرب درون به درون کنین یا اینکه اگر رادیان به شما پی داشته است به درجه گردونن از روی همین فرمول رفته میتونه. از روی قاعده بیریم
дар ин ҷо бо ҳамо мо гуфтем ки як давр тоб кардан 380 градус аст, ё ин ки аз рӯи радиан 2 пи аст. Яъне як тоб 2 пи аст. Дар ин ҷо чанд тоб хӯрда истодааст? 13 пи тақсими 3 дар асл чист? Дар ин ҷо майна пи тақсими яъни 4 пи, яъне ду бор давр мехӯрам ва ба пи тақсими 3 мебиям. Ин пи тақсими 3 дар асл чист? 60 градус аст. Яъне чӣ хел меёбед тангисанро аз рӯи секунҷаҳои махсус. Анҷо менавед тангис 60 градус ёфта метавонем ё не? Албатта ки ёфта метавонем. Аз рӯи агар қоида равем, чиз тангис 60 рӯ ба рӯ а решаи 3 тақсими а, яъне решаи 3 аст. Аз ин ҷо мо кор карда метавонем. Ҷавоби мо решаи 3. Ва албатта ки нигоҳ кунед, диққат кунед ба кадом чоряк мебиёяд ва кай минус плюс мешавад, ба онҳо бояд диққат кунем. Дар ин ҷо бошад ҳам як хел аст. Дар ин ҷо мо чанд бор тоб мехӯрем? 17 пи тақсими 4, ин дар асл манфӣ навиштам, пи тақсими 4 ҷамъи 4 пи боз. Яъне ду бор тоб мехӯрам ва ба кунҷи пи тақсими 4 мебиям. Пи тақсими ин 45 градус аст. Яъне аз мо мепурсад тангенси 45 градусро мепурсад ва аз рӯи ин формула агар равем, тангенси 45 ба 1 баробар аст.